ada, tapi nggak mau tahu gitu. Paham nggak sih? Oke, nanti untuk berikutnya, next session mungkin kita buat untuk Batak. Kurang lebih Simamora Tere Siregar ya. Udah follow room kita dan juga udah. Dok host pe nga diahai. Kenapa nggak diundang aku tadi, edukasi saurmatua? Itu udah kita iniin loh, Inang, udah kita share. Tapi sebentar aja, Mang, ya, nanti aku yang jadi besar di layar ini ya. Bahas bareng pernikahan orang Batak. Jadi nanti di sini mau kita bahas apa-apa saja yang perlu dipersiapkan di pernikahan orang Batak, dan kembali juga nanti di sini kita, Mang Inang, membahas mengenai acara pelaksanaan di orang Batak ya, yang saat ini udah menjadi kalkulasinya orang Batak sekarang untuk menikah itu mahal, termasuk untuk adatnya dikatakan rumit. Nah, seperti biasa di sini nanti kita akan undang orang tua kita. Jadi aku tutupin dulu, Mang, ya, nanti kita kena pelanggaran atau dibilang ini karena ada gambar di belakang AI gitu ya. Terima kasih untuk seluruh peserta yang sudah absen-absen ya. Oke, Amang Inang. Molo songon i engkelna nga yakin au. Boru apa host? Oh iya, perkenalan dulu, Amang Inang, karena ada pepatah mengatakan tidak kenal maka tidak sayang. Kalau sudah kenalan, bolehlah kita saling sayang. Maksudnya, Amang, sayang dalam arti anak tu boru, manang tulang tu bere do da. Sebetulnya nggak mahal, yang mahal itu gengsi. Mantap. Mantap, mantap untuk Amang Tumorang Kol ya. Amang Tumorang Kol. Perkenalkan, Amang Inang, di sini hostnya bernama Mei, boru Girsang dari Simalungun ya. Nah, perkenalan singkat lah dulu dari kita. Untuk perkenalan panjangnya bolehlah di lain waktu, Amang, ya. Saya ucapkan terima kasih untuk seluruh peserta yang sudah hadir di room edukasi kita di sore hari ini. Oke, tanpa berlama-lama, Amang, aku juga sudah sangat, sangat, sangat ingin membahas ini ya. Acara sukacita di orang Batak. Kukembalikan dulu layar seperti semula, ya. Ditutupi aja pengantinnya, yang penting udah kutunjukin tadi. Oke, langsung aja kita. Tinggal di mana, host? Di Jakarta Timur, Amang. Untuk Amang, ya, langsung kita naikin aja untuk Amang Inang ya. Sai nilesengan hape boru niba. I ma da, makanya jolo sinungkun marga asa binoto partuturan. Ya. Kita undang dulu untuk orang tua kita. Coba narasumber dua-dua, bapak-bapak milenial, jangan bapak-bapak POC. Aduh, POC on. Bapak-bapak zaman sekarang. Janganlah kamu seperti itu, Amang Tumorang ya. Di sini itu adalah orang tua kita yang Panaek ma si Tumorang koi. Yang selalu memberikan kita ilmu mengenai budaya di orang Batak. Memang jo, adong do nangkaning dison hubereng Bapa Blue Hairs, alai di dia do naeng ate. Oh, di ginjang. Sebentar, Amang Inang. Adong do bapakku sada nian dison. Sada nai. Ai si Tumorang koi sian Tele do naeng on. Halo, Bapak. Si Tumorang koi on mengkel au manjaga. Bah, berarti. Ditorulah kami to nanti. Teroboto berarti Tumorang. Tumorang koi partele di kuala terhuingot nanti. Halo, Bapak Blue Hair. Bah. Boasa bagak do dison namboru? Nggak masalah, Bang. Terima kasih untuk Tulang Ginting Munte. Paima jo, Amang, so padenggan jo, na do permasalahan dison ma. Ate nda so bayar do paketna. Ndang tarbege ro, Amang Tumorang. Mas Super, tarbege, ndang hea hubege inanta boru Girsang on. Na di-mute dope, di-mute. Lagi adong mangurus. Baen na, Amang Basia Situmorang, di HP on hubege do suarana. Bagak do iba riba, bagak do suara iba. Molo suara ni inang habegean do, alai na mangkatai nangkin ise? Alai molo suara ni halak damang habegean di au, ima na gabe permasalahanna di au saonari, Amang. Suara ni ise na? Habegean do suaraku. Na bermasalah do naeng hostna. Habegean. Na so didukung da, Amang. Horas, horas, horas. So bagak do. Ala na so bagak do pe iba. Tes, satu, dua, tiga. Coba, coba, Pak. Halo? Halo, halo. So bagak do namboru. Tarbege do suara, host. Ah, disi habege suara, kalo dison dia usah di ndang habege, Bapak. Wow, gelleng. Molo Ulak on sallai host, ndang habegean. Ndang habegean. Ndang tarbegean, ndang tarbege. Na mamaki-maki do host. Ndang adong suaram host. Ndang habegean inang, mengahe do inang. Sapala, turun ma jo, sinangkok pe annon muse. Molo songon on, amang, habegean suaraku? Habegean. Habegean, mantap. Molo songon on habegean, alai suara ni halak damang ma na so habegean di au. Bai muse do ate. Ai dia do naeng kendala on ate. Tarbege na peserta do alai di au ndang habegean angka natuatuaku mangkatai. Oke lah. Sebentar, kucari dulu amang penyelamat. Antong hupamate ma on. Hugeser ma on. Songon on ma mangkatai. Molo songon on habegean do amang? Jolo muli nama ho ito, asa habegean i. Bah. Jahat ni aha on jo, live on jo. Ala na so muli dope host na ndang boi membahas pernikahan. Maksudhu pe dison live, asa huantosi do aha tahapan-tahapan na, asa ima nian live on ate. Ah, curang. Oke lah, ini tidak akan menghambat untuk aku tetap membuka room edukasi kita ini. Oke, aku sapalah dulu untuk seluruh orang tuaku yang telah hadir di room ini. Horas di hita saluhutna amang, bapa, na hadir di room on. Termasuk ito niba na baru hadir, Amang Freddy Haryanto Purba ya. Selamat bergabung di room edukasi kita di sore hari ini. Bege suarana tetap. Dibege ho do suara nami? Halo, halo. Tarbege do suaram, tarbege. Halo. Oke, nga bege be suara ni. Nunga habegean be, Amang, nunga habegean be. Oh, nga. Oh, mantap, mantap, mantap. Oke, sebentar untuk Opung Jaden ya. Oke, jadi di sini, Amang, kita mau membahas bareng-bareng pernikahan orang Batak, mulai dari tahapannya, kemudian juga nanti kalau ada waktu kita akan membahas juga mengenai adatnya bagaimana. Sebelum melangsungkan pernikahan, apa-apa saja yang perlu dipersiapkan, bagaimana untuk mangaririt dan bagaimana biar bisa kita langsungkan pernikahan ini, Amang? Nah, itulah pembahasan kita di sore hari ini ya. Tanpa berlama-lama, seperti biasa, kita akan memberikan orang tua kita waktu untuk memberikan tanggapan atau masukan mengenai tema kita di sore hari ini. Tapasahat ma partingkian tu Amang Basiha Situmorang. Horas di hita saluhutna. Horas, Inang host. Horas, horas, Amang, horas. Nangkiningan na parjolo temana pernikahan orang Batak ate. Pernikahan. I do, pas, pas, Amang, pas. Tahapan, tahapan, jojoran. Jadi, tu hilala secara umum molo tahapanna i nunga taboto, alai di setiap tempat marragam pandohanna dohot cara mangulahonna, teknis ma i, teknis marasing. Na naeng hudok, boti do. Jadi, ndang boi sarupahononta teknis ni palaksanaan ni adat i di hita di tano parserahan on, di bona pasogit, di bona pasogit pe marragam. Alai na naeng hudok, selalu do dimulai sian nangkiningan i, i ma na marhori-hori dingding. Alai teknis pelaksanaan ni na marhori-hori dingding di masa nuaeng on, ndang boi tarpatudos songon na parjolo i. Molo songon na parjolo i, boru ni paranak do isuru mandapothon boru ni parboru. Kantor pajumpang mata ni ihan tu mata ni doton. Baru pe diikuti tahapan-tahapan selanjutna. I nuaeng on ndang songon i be. Jadi ninna rohangku asa sada-sada tabahas, na i dia ma naeng sibahasonta. Ai ndang tarpatudos hita songon na parjolo i dohot sinuaeng on. Oke, sinuaeng on ma tabahas. Molo na tabahas sinuaeng on, adong do songon on muse. Tahapanna orang tua ni paranak dohot orang natua-tua ni sipangoli dohot natua-tua ni siboru muli, sama-sama di bona pasogit. Siboru muli dohot sidoli naeng pangoli di tano parserahan. Fenomena on ma jo na parjolo. Fenomena sisongon i tahapanna pajumpa sidoli dohot siboru mardos ni tahi naeng mamungka sada rumah tangga na imbaru. Marsipaboaan, marsipatandaan, ipatandahon sianak mangoli ma na naeng ripena hu natorasna, songon i sebalikna. Dungkon i ipatangkas natua-tua ma. Nunga songon dia roha ni nasida na naeng mardongan saripe i di na margaulanna i, naeng ma nian sahat tu na mardongan saripe. Dungkon i alai pangarantoan do. Sahat nama ihatai melalui HP, bosi-bosi on, media sosial nuaeng dohot angka telepon. Sahat nama ihatai dohot songon dia, i dia na tutuana, sahat marsisungkunan, isungkuni. Ai isungkuni melalui telepon, nang pe so hea marsipajumpa bohi. Jadi disi kebanyakan sinuaeng on nunga be sahat tu na naeng sinamot ihatai. Ala songon i do, ala ni angka sompit ni angka partingkian. I ma ganti ni na marhori-hori dingding na parjolo i. Asa sahat be ranapi sahat tusi. Sadia godang sinamotna, idia ulaonna, andigan. Ai ditontuhon be on melalui baib on. Ndang boi hita mengelak sian kemajuan i. Ditentukan melalui telepon. Dungkon i, i ma. Ro ma. Dilanjuthon ma huta berikutna. Adong dua. Adong do ndang mulak dope pangoli dohot na naeng oroan sian tano parserahan. Nga olo laho paranak tu huta ni parboru. I ma na marpudun saut. Manang na marhata hepeng, adong pandohanna. Marpudun saut manang na marhata hepeng. Nga laho. Hape na naeng parumaen pe so nitanda dope. So ni, ndang hea dope marsijumpang, alai melalui telepon. Marsiberengan, ala ni video call nuaeng. Hatiha songon i terjadi, i ma kemajuan jaman nangkin ala ni partingkian, kesempitan ni waktu. Antor ditontuhon, ro nasida sian tano parserahan. I ma nangkin i, molo HKBP, huria, nga adong be ra dok martumpol di tano parserahan. Nga martumpol di tano parserahan, holan mamasu-masu ma di bona pasogit. Jadi, di tingki songon i, molo Katolik ndang manopot. Na marhori-hori dingding. Sahat ma hu na patua hata. I ma tahapan berikutna. Tahapan berikutna na patua hata dohot marhusip-husip na gogo. Isi nga dihatai be. Alai ndang marhata sinamot dope goarna. I mangajana do i gedung i marhata sinamot. Molo laho hita muse annon tu Bandung asing do. I Bandung marhata sinamot do goarna i Bandung. Songon ganti ni na marpudun saut na hitan dohot na marhusip-husip na gogo na di Jakarta on i. Diomban na gabe marhata sinamot i Bandung. Ai nunga adong pe isi hula-hula ni paranak dohot hula-hula ni parboru. Jalo nga mardalan pinggan panungkunan disi. I ma nangkin i dungkon tahapan na marhori-hori dingding i, tor didok ma i marhata sinamot. Jadi marhata sinamot didokkon disi. Ba i ma songon i ma ke pangulahonna. Marpinggan panungkunan disi. Jadi laho hita muse hu Medan. Ndang songon i pangulahonna. Marpudun saut do bahasana. Marpudun saut didokkon, ba habis martumpol, dipatupa marpudun saut. Marpudun saut i ulaon ni parboru. Ro paranak tu huta ni parboru. Dipatupa parboru ma marpudun saut. Jadi tahapanna i ndang boi tarpatudos hita i piga-piga inganan. Alai esensina nangkiningan i, imulai ma sian na marhori-hori dingding, marpudun saut, marhata sinamot, manang na patua hata. Konteks yang berbeda, tujuan yang sama, pelaksanaan mungkin yang berbeda. Jadi, i ma tahapanna, dungkon i, i mangajana. Di mangajana, andorang so i mangajana. Imulai ma tahapan dia, na parjolo i, na parjolo i. I ma ingkon marsibuha-buhai, mambuhai na uli, mambuhai na denggan. Dung sae marsibuha-buhai, rap udur ma mangudurhon hu joro ni Tuhan i, ai na jolo i pajumpai gareja do. Pengantin dohot pengantin baoa dohot pengantin boruboru, pajumpai gareja do. Jadi, sinuaeng on ndang songon i, adong jolo iboan hu jabu natorasna, apalagi na di tano parserahan. Itu sudah banyak, ndang boi tarbantah hita i. Jadi, di si tahapanna i, marsibuha-buhai, dungkon i masuk tu hu gareja, ijalo pasu-pasu pardongansaripeon. Sahat ma marantaran na bidang, marluluan. I ma i pogu ni alaman. Nang pe i ibaen i gedung i, singkat ni alaman do i. Tergantung ma i alaman ni paranak dohot i alaman ni parboru. Jadi, sahat ma i nangkiningan i hu teknis pelaksanaan. I hita an bahasana manggohi na hurang gokna ma, alana di na marpudun saut nga sahat be sinamot. Jakarta, i Jakarta on, di mangajana i do na marhata sinamot. Nang pe naung ilean on secara diam-diam on sinamot on di belakang layar. Molo di Batam, ingkon isi do hepengna, manang na bukti transfer, ingkon dibaen do i na marpudun saut i. Ani, alai iba hu Batam songon i. Dibaen di bagasan piring i. Hepeng dohot bukti transfer naung sahat. Jadi, na saon ma naung sahat. Na saon ma na tinggal, i mangajana ma i, inna. I ma di Teman-teman Kota Kuning di mana pun berada, jangan lupa saksikan live kami di hari Senin, Rabu, dan Jumat di jam 4 sore. Kalau kamu punya pengetahuan tentang budaya Batak, kamu boleh naik untuk menjadi narasumber. Kalau kamu masih sama-sama ingin belajar, kamu boleh tetap naik, bertanya, dan memberikan pendapat tentang live kita di hari Senin, Rabu, dan Jumat. Pembahasan lengkapnya ada di YouTube kita, yaitu Elator Batak Unik. Yuk, jaga budaya Batak dengan ikut berbicara dan berbagi ilmu tentang budaya Batak. Terima kasih.